Нөрөнергүй күндү радио иштечилер онна телевизиядан көрөтчүлөр бир неделе өтүлгөн байт августта бүгүнчө бир күнүс эки час улата Саха радио төрөнна Саха телевидение тенгенен эги тайм аут спортивный бирни көрө исте олдуру студияга Николай Бестинев жараттын. Бүгүн биги кераң артар боксолорун туна кепсетекпейт бехаманна аттах сууллах спортсмендер келен олорлор ол курдук де билерги пулу бары көрөңүт жара. Оноттан бу кикбоксага андойду Европа, Россия хасы түгүлдөк чемпионката, профессионалдарга боксага андойду кыйлага. Оны билген кине бу кыргыттарга Саха Республикатын сүрөн тренерине билдирген Оксана Васильева. Оноттан мына билген биге олимпийский эрелбит, нороторикна класста спорт мастера Россия түгүлдөк чемпиону андойдурун комисс призёра Зои Саева келен алар. Оны биге бу эники эрелбит Азия олору Нуротарикална оңюлар кайлахтара бу дальнего стуга кайенкелле Мичелина Сантая он алтахаста адер кыспыт онан бүгүн бир час уста кенлери кетте беги атак тапсан алган жай сихли кепсе табет онан баягы интерьер кабет ризилер бетин 32006616 32116 телефондарынан карсы хок итанихин жарам кепсе бетин сагалы бет үтө күнүнөн жара бастан Оксана бери хаже сүрдө галба метали албык кетти Владивостокка айхонукта ата Дальний Восток курактыгы түмүктөнө онна кыргыттарга юниорткаларга онна улухан жоңга де курактыгы болду жара кепсеңер кас кейкетинна это опсайнан с 8 по 11 февраля чемпионат Дальнего Востока был у нас то улахан чучеларга юниоркаларга онна девушки 15-16 лет ден онна биги кыргыттар биттен катыннылар 14 спортсмен катынна 4 улахан кыз 4 юниорка онна 6 по девушкам ден катыннылар онтон девушкаларга 3 золото ылдыбыт кемден Адо Иванжелика? Нет, это 57 Адо Иванжелика, 50 килограмм Монастырева Валерия Чурапча. Она Алексеева Кюндюйна Янхунтарского уста, Дерка из Тюрденалта Киля. Вот, он там бир серебро Джумаева Мирангистен, Бенгетта Килями. Так, и два вторых места Бориса Ваинова на Ким. Аргунова Саргыден. Эти девушкалар, Антон юниоркаларга, Тердиналас Келяб, Сантаева Мичелина бастаута, Бегем Бирге Кутилова Ирина бастаута, Мерна Икыга. Так, одно серебро, 60 килограмм Ким Новгородова Диана, он на Алтон Тюткеляга, Осипова Тони, из места Волбута. Вот. Он на Улахан Тюшеларга, Исаева Зоя Тюрденгас келе. Бастаата. Мына Алтон келе Романова Викаден бастаута. Так, мына эки серебро Бегем Бирге Тыасытова Валентина, мына Харлампева Роза Бегем кет келе. Улата хетте кыл көмүстө. Да. Хетте кыл көмүс келет. Улата бу кыртыгы бастаута бары Россияга киселерди. Да, путёвкалылар. Путёвкалылар. Эн хачуй. Онан же отов оксайнан бу эн бу аксенегиттен сүрүн тренерин анамытын кыргыттарга де онтон бу төөл бак кежартынары билинге тургунан бу хакайригер анатыкна агаяга бит массовости не хватает ага олген тренердарга эн дядилер тренердарга конечно токтохтун баарын ылан жарыктыларын көрдүк общий мын набор эн оңоролорун көрдүк устарга де ага колор хурьяллар энди набира эту общий набор оңоробу деген ити көрдүк эми кыргыттарын ырек канады онтон таланын актары бәлер халыктары онтон уроктор эми бир всегда отсеиваются де олген тренердарын кырдыбын да кыргыттар массовый ладнары канада так биги кыргыттар бүтүшөйдер характердер эми хватает кыык бар деген биги кыргыттар чүгө жарат зояга жатылбирка зоябыт зоябытын истебет акбыдыратты онтип бастан төле ага делибит былырын народтор икена класста спормасын толобутун онтип бул бастыка игинен булади бул олимпийский циклга анан же курактыгы хайда астаны ханга форматына келистигитчи 3 минута 3 тур аамды
Олдан пастыграунга. Бүгүрэхтэйге бир боёңордум. Я хам тарикетевит. Магадан представителя. А кандидат мастера спорта. Вот он дин хана формуланын кесип 3 по 3 ден. Юниоркалар, он женщиналар. 3 по 3, ну басты бойга за явным преимуществом кайдым. Кайдын ден. Вот это хин тур кортетин хайранчы. Кокасты болду ден. Бар, бар. Сеп-сеп. Онтон саа яаннар килерлер дилдер де. Сурок кото итте интернетте калдыра мы ип хороттор улар я дилдер, хороттор ибатиклерин ите туна ту итти жөн аз киле олимпиада киден септил. Ани яаннар. Тон он бары та хорох, но уже мне болбут, а спот уже ай бакен, ну аз калдыр бытар как есть бембир, алтон. Жолор ибап болбут де. Ачана бембир Бирген чөлөн асыл кесем баранган бүйөн билген бит такабыл анди. Таксы. Бүйөн билген. Сөп сөп. Аспыт хасты ижу хасты кыл киристин. Икки сыл кыл да? Икки сыл демек тәтен Лондон нағы оны Рио де Жанейро де. Олын туақ аналар қалылары туақ Тибетте де ханатын бәйін. Анағар. Атын білейін дегенен тоқойдан көрдіқ бінен тоқ-тоқпын бар бұным анам барды. Жөп біттім де. Тугар хитис педах курду канакит бита, вот он если дальше улелен курем демин блин баганалах. Блин бит ток мен халатым. Апрель ига 3 апреля чемпионат России был Касимова. Он на баранысы дальше левирге. А Россия тюрга тебе ханек лиханек сяне. Чудонаска. Чудонаска сяне. Сеп сеп. И китай Россия на кое едет денде. И китай. И китай Россия на кое едет чудонаска он на бирем бирге да. Ну и кендрич у нас. Кубок России, как я тебе говорил, да? Кубок России, мне и России тоже. Ага, все. Ага. Он здесь сидит, не поговорил, где надо бы бежать. Мечерина Сантаева, когда не лорд, кини бумаги кухонные фирги, где врать не тебе лорд. Он здесь кини хотел бы бежать, кин. У нас там ста будет дерби, кешки бит. А мне тут Зои Саева, когда мне кухонцы тихие, лорд, тихие, где мне бегали лапы, он тебе крутые, когда кэлин где, он были Азия, лорд, когда я тебе дальний мосту бастыгын кейдин, да? Ага. Бастыгын кейдин. Ага, бастыгын кейдин. Ага. Тэгэ шу крохтия астай, он ото бэн кисилэгэн хадахэн алыгэнэ? То мэн бу ДВФОға амэ яамдэр кейдивит. Ага. Ол кисю кэйн бирэ бижантан жарыда. Ага. Теплицкая Кристина дэн. Вот, отон тохтиха бэй. Ото ол сапэнэсэн бэд амэ шуэй. Яхэ. Ага. Вот, анна... Кайданы главное. Кайдан, он это бенд, он как кепсера. Когда ты рабик не, он это ханг ты держит наганы. Боксана. Мен бо боксана хэттис класс потенчерка наван. Хэттис класс танди. Блин, хэттис класс кни. Блин, онус. Онус. А так ты бдис лун баранера. Бдис лун, а все. Так басты гэта алавдан бюллетен. Бен бюллетер тахпен. Вот, а так басты тренером Игнатьев Андрей Васильевичтен. Вот, он там джаво. Кинеха чего тут чагыланар кинеха жарктан бутам. Нык жарктан бутам. Билген ким яха жарктан аны? Билген Петров Николай Николаевичтен тренер бо жарктан. Билген тренер. Бу көрүнгө килер халбар сада хогос көрүн деп көрбөтөргө де. Аны булана кайда келбек кини ким жондорун токти же хобатан алып тере кил кил бике. Бастан жондорум та нахандык боксуна хаялдыктыра. Эбем алакча боксуна бәте хәнәрган көрәр. Бүлүр дип хәп. Тан мамам бастан бу хәтс класска җәмән для самообороны дип күрдек. Килер атауда бу бокс дип күрәккә. Спорт. Күрәңнәр аны ча бүлүгә баран ул бокса атен хуруттыр булып. Тана бастаманы җәрәктана кирәм булдым җә. Аны хамы кырлар әтем мен бәй. Тана кулхан кергетер кетә җәрәктанан. Хаян школа бокса үйрәтән. Жан там тренерім жай күрәктә барғанды дейді. Ал жай бастан хоқады жылане күрәктә бір ұнтын жабу. Түрден ағыз келеға ол тоқа үйәулі намығар кесі үйдім. Жанна ол бүлі көйдік, бүлі күн, күн, бүлі еріттім күз барады подругам. Кейлін жай кесі үйдім финалға. Жай кесім бір дейді, ана басты еместі ол бұдым. Бүгінде онтан хөбіләңгін үші бірінде қынан. Жа, аға. Сәт, наға шуғай. Бияқы әрген дейділер, дәрі істей қайын. Алло. Алло, дұра болару. Дұра болару. Қантан әрі дегетей?
Ахарга тренером бар, блинги только психолог тарбалдар, тренер балдар, брастер балдар. Он бар тут устаканан во время медосмотра ахангин тренером том нестенгин психолог это кастенгин он еще дикар он ахарде кахептенде. Он тон только тюр здоровье тюр ага кимбир. Чемпионат России, блин, сбор данных, бастан, только город Касимова Барамут, он уже первенство России Болар. Вот, он на белом ненавид. Блин, тох надо было, блин, хай, Даниэль, кроме Болан, еще и мы результаты надо было, еще и мы на Кольдрибе опыт надо, холор, кыргыттар бебелер варан, кыттан көрен уровень нарын чувствует данин, холор, эйттенехтерин, холор. Ханнар, хюрега дейдлер хайылыр, он тоннар аваран кэлэн кыргыттарын хайылыр бы. Кыргыттар хайда дэрттаналарын, тэхэ уровень нахтарын көрен бэлэр эмьянна тардыхан тэнгнэхэн кирэн барыхтар эдэн. Сэ, бэйхэ сэбэр эйтэкидэ, истэ хайын, алло? Да-да. Алло, дырабылырон, хантэн эрэдэ гэдэй? Ушма эттэн. О, рах эттэрэ бэтэ, дэрэ эйтэгэ. Учылы эйтэгэм шэп, а? Ага, дэрэм. Ага. Здравствуйте. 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 Ага, здравствуйте, это замдиректора ДЮСШ по, имеется в виду, Учмайской Улуса. Ага, я хочу задать вопрос за девочки. Вы вот, например, сейчас вот как вы чувствуете, когда вы общаетесь с девочками? Это вот чисто психологический вопрос такой вот хочу задать, да? Опять ага. Ага. Ты махтал? Психологически, то холобра, и была на ту надежду на дяде, бо ари тухос, ирки спорт на дяде холобра, бокса, и он там был на тенге, и на дяде холобра, спорт на лехте, на арбу, кыс, утюр, платье, когда для косметики, олорбу, так это как все ради. Олорбу, тогда, ага, хотя. Тон, хим, бир, то, что я хочу,
Араскер гитар баллар, хорохтар жамандык, имайлар баллар, хорохтар кыз-кыз күдіктар баллар. Тана хим бир тэнгэ кастам. Тэнгэ де? Ага, тэнгэ. Сөйп, тэп, олон истиян бағад да болар ахте. Олар бағар кене эмі, кене дүрша атыгар ол спор, мандык бокса көрмін ар ярым нар ойды. Олар психологиялар олар ярды хоқты. Хим бир кей кей күдіктар баллар. Кей кей Тохтон, тохтолар ел бала. Холар, тэхэ, бу, ханда-ханда улуска баалар, имандык бокса, кэрбитар боксалара? Ханда-ханда филиалар? Хатирин ядда? Чырапчыга бар, хантарга бар, Булусалданга бар, билюге, ухэ билюге бар, балоптах. Мирный? Мирный бар, миднеге ше кэрбитар баалар. Вот. Тон, бисе, ханда бар? Ленскайга. Ленскайга? А, Нерингрига бар, онда. Билигин булана бу Олимпийский аннюлыгы кейді ға, бұл көрің, олигин булана билигин туақ бұл, нүш лөйтеха бұл обязательно хайдақтақ бұл манна, онына уже билигин стимул да бар, сыл сорук тулаттақ, онына билигин холовара Зоя Исаевна көрелдері бұл, Оксана Васильевна көрелдері бұл, онына көрелдері жонтар дегар бұл, онына кені күді бұл айрын алылар, онына билигин механа бар Россияға дағаны қайтақ бар, жартында қанық көй қайып болады. Оны Зою Саябы беті тақастаты, қолыбыра Россияны көйдің андай дүку болғар местелестін, оның қолыбыра білген сұйы бая бұл ұлыстар жарттан істақтарына, білген конкуренция болады тағына, бейгіттен дәнен бұл Олимпийский чемпионат тақсақтарын сөйп болады, білгенде. Конечно. Бұл көрің үші масса бағыл аттағаны қайын әріпті. Да, масса бағыл аттағаны. Қолар білген, аспидал олимпийский циклға, оның олимпийский циклға, біз ойы бәнер бардың де. Бәнер бұл Арсия, местейін кестеған. Оның күгіттар бағылыр, ғынан бұл именно бұл хақайырын, оның бұл дәліне осылға әтіргелі күтталдар да де. Арсия қа дүрір кей ол. Лейін күргіттары кір хастарыттан тағыры қанан деген. Лейін ғыразы жәншінілерге керер ұрыған. Базы байдың Қарақсан қалына өркелесті ба. Сәп, халғы әрен еген бейгі аға сәфер көрілдейбет, оның 32-00-616, 32-11-616 телефондарын әрен еген түн. Бақсаны әйгетін бейгінар істен білер дейбетте. Олар Мария Кривеша, Кенебейден Андрей Оғыланғы Москваға олдырар дейбетте. Онында көйді, мұнында көйді, туға айды, әтергіл ғи айы, құрақтар кәрі тұралар әті, оның бейге қолыры ұлық туық болар. Егі көйгі ұлағытын ұлаттақ бітті. Егі бастан қалғы күді қайтап түйі ғарқан әті. Москваға тиян барыңыз олар күтігір, әтігір кетін. Ата бейі манна бастан ғынтарға қалғатық бітті Антол Иванышқа, но кені әрдеттен бейтіні настройкалы керетті Москваға барадды. Коракка енде бәдеті Москваға дейретті. Бейі өпже зомбирование, өпже зомбилар күрдік жақшы. Москваға бар бұпыт, и спокойно, но тренер бітін мельцереме тұқтау әрдеттен Антол Иванышқа бсе тәхеджі Бастан квартираға нұстанлары бітір ұрған әті. Ирақ байын Москва ұлыған болдай. Айынна дейік бітерді ұлығылайын қалар әді біт. Онтан те қойту клуб қолырдар бол бітті, онына ұжы үші ағатар әті әтіргілді. Только тренируйтесь, учитесь, тренируйтесь деп көрдік. Онына тренер біт наға үші әке әті өлген ұлыған ұрғанның көсіп әті. Ота еге болын Москваға ұлығ Сборка да хотели барта. Барта тоже наряды, ага. Би блакачин тухнан ту куда. Оно кулае. Бу хам хан тиргол рот, он на тон барта крахти херде бара блакачин хула улхан кала косуя кеплае. Вот бу хахери талар го бара вигар хам була бат. Хахери тен улхан сагер ханете. Оно к финансирование го ата хал. Блин еще и финансирование им бир барди. Уритол келелерите курахте хахериттен оно хылга бийде выезжайдылар, конечно, опыттарен хопылын. Келем котторолар, он аныс кылга лэмия. Он тоқсы стартар ағайық хопыладыр. Онны бе, бұғанна... Улыханда он очалагы тэнея дэлік бұлай, бұғыттар хипбоксалар ади. Сөп, бияха хылга рекламы тоқта бұл, оканеттен керсетивитін салгақпы, ханна да ратма.
Он на тен, ну вот три, когда на класс стал спортмастера был, ну на тен сахалар тен, икис была, икис, кинен в России чиен тух, а на дютюрга тирка мускайтинде, он ухол, вот сена был олимпийский, аспект олимпийский сикл, тех, какая билеты гонял капсиаре. Тут нам билеты гоним ден, международник тен талар бут, кирхтехим, ол кирхтехим был рын феврале гавал бута. Болгария, София Корка, Кубок стран же день. Он эти хамы, каджас турнир болар, он хамы кюстях спортсмен наркален каталар. У кирхтеги я мин юстян барам мен, где ики месте болам мен он международник пунтал. Он не ики те хатурат же день. Ики те, ага, ики те барат же утам, ики те инча так уан юс уан дюатлга. Барам мен. Хоттарын тұрадақмын, бастыға жұбай бар. Он там был рын барамын, екі семесте болып бұдым. Кеме-кеме кей бүкін, күсті ағы? Состав күсті ағады. Чемпионка Европы Уэльстан барыды. Монголия спортсменка та барыды. Европа мир призера. Олимпиада екі семесте, Кайла екі семесте де Кайлага барыты, Ренканканде, Китай. То он на Болгария, финалга Болгария кыынгыта кесе. Сэмсе. Он это, каан тут албатырайне, ка? Удосверение, ка? Это был ноябрьга. Ноябрьга, ага, сэп. Начугай. Был аттан, ка? Так, сэп. Олимпийской, был бы никогда бастыга кей уланде, толар бытте. Олимпийский, олимпиада кей бы никогда, боксер, ага, сэп. Он это он то хакет тащит деньги, карьера, анды до тюрьмы тирде. Бунина посахалартан Лидия Андреева вместе тащит деньги, анды до тюрьмы тирде. Вместе была. Вместе была тащит, он там будет, Зоя мне Россия составила киренгенде, то хакет кисти деньги, он хомо яхин ха четыре финала хотел деньги. Ага, за четыре финала за выход в полуфинал. Харди халд, ага, все. Би харди анти дилер. Алло. Эмир Ахсан халы. Ол анды чемпионатында кепсе хара. Ике такай бидын де? Ике такай бидын. Бастыгы поим Азербайджан кыгын кытырды. Антон Турция. Оно Япония кыгыр. Предупреждение. Дыкайын иген предупреждение беринер. Наракыска. С разногласием бед битереда. Куклах хотели бить. Ол крохти яким бастар бтай. НБА биги кисип тмате. Тюрдналска ди. Да он Алтон Тоска бастар бта садат. Хеттон беске. Так Алтона тора бта. Олимпийский яхнга усе бир ки вис места варте. Алтона ким Бир хүсірі месті бар. Сәп-сәп. Бір хүсірі енді тілдер істей қайын. Алло. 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 Дұрау. Қанты әрі бінді кетей? Қастық. Бұл тоқтан, әті Зоя Исаевыны әрділері бінер еді. Дәрі? Аңырабын бі? Саңар, кәтәрін істен құрын. Алло, дұрау бұлырын. Зоя Исаевыны әрділерің бін көйіпінен. Зоя, блин, эти тенчала, как блин, его тут тарса идет пойти. Он блин, кыргыттар мама ларовин мен. Эти кыргыттар датим ди. Датим. Эмма чи сирахтя бай кыргытин, ало ровно в бием курдук. Он на ало хасур ди бескет ранган займайся гнар этин ди, где вара летин. Вот. Где Бартало чуи варовин, кытат. Наритимик бойы кыттыстын, наа чуэгин, мандага аған дағаны, көрен дағаны білебін әпті. Де, жолу харгыны бағарамын көйіні. Мақта олмаған. Сөп, кітігінші кеде, олады қасылы, ончесу? Кітігінші кеғылға мен сывуфуға егуға болғаға, тұттар сарыбын
то общежитие олар бупут ерінен. Он эти... эти... барты соседка волан уйырк олар бупут. Кенесе кекіргіттарда, то он асады... физкультурный гаду тарсавым ба. Ем тохтер. Жайыгін консультация хұрттардым дер. Он тоқ хұрттардым, хұрттарыма бәйім тақсын жүрттінім дейін. Он асады... ол асады беска тақсынмын... Уанте дискорпус қалар бұтым, он алтақсан хүйрәвін, бәлімнелевін экзамен тұттырарым. Сәп, бірді аны жүлдері бітті, әдүйрі бітті, 14 сұлас бітті, 15 сұлас тайды. Кірген жәт, оң әтті ғыл бәтті бөлі. Сәп, сәп. Сәп, оныттан бірген бұланыр, бұланыр көт, қайдақтары? Зоя кені? Мені білген сбор болықтақ, 20 марта. Россияның әңі екенделі, оны барыр бұлан нақпыт, оны уже сразу көріқті еді сағалынар, оны жы чемпионат России. Онтын ән, әсі, Дальний Востоға да оқ күткіттір бір аптағадың, да, Россияға? Бұл аңтағылығын дұл бәрдің? Оны болыр. Тоған деді қабылырын Россияға мен күтті бәдіңім, олайын мейхі путевкалық тағадым. Оны то бұл олимпийская сыйлығы кім әбірлініне кім көғыра әті ол жүрдіңдер балар дөбірейін әме? Ол жүрдіңдер балар, оны ғана күргіттір әме балар. Тұқы зборның әгәденін тәбін. Сәп. Сәп, оны то бұл Мишелинаға әйте қайын, Мишелина Азия ғолырға қай бітінде, ғам ұлған қайын бұла білінге тұрғынан де. Оны қастықы یا مار آغازکس بارده. آغازکس تی. آنو من بو باستان پیشواریتیلن بایگا دالنی واستوک اینکه تکی سیدم. سوفیا سامارودینا دینکه اینکه تا. تان چه اون بایگی استی تا. چنی هیلیالو اون که تکی سن دکی بودم. باستی بای بود. تان چه اوکن تان پول فینال کی سیدم. سیبیسکی فدرالی اوکروک تان چرکس. او کینلین چه می ارخامه تا کینلین کی سرگه. Чантан окентен ми хабибитер бой бун, а такай бидум. Окентен же финал гада хувидум. Финал гада Казахстан кин кат таки сувидум. Диана Келман кин катта. Окентта то олка сами ушо еде. Катта таки сувидум. Тох пар кус пун ох пун бирен. Сахайрин кин мискун диди. Онун же Аллах тох пар он тох пун энергия бирен мин таки сувидум. Не ашо еди. Оны да шоқтар білдейден, аттарым барды дүйре бітті, де, құрсайшылар. Әрбәкі, тәнің үйт таққа үлбәттірі. Атан, қанды ера Қазақстан кейді, де, де, аттарын, фамилияларын барды білдіріп. Сәр, молодец. Оны да бәрін, ғамы ұрғанан ақын дұ, түгі тек қамағар аны, бұл спортқа? Жа, бұл спортқа бастан бұл боксыны білейлік пінен. Бостымны күріқті әрі жәрдім. Сылым хұрғым нағығыды. Жаңтан бұл боксыны жә білен чуға сылынан. Қаян сұлылақ сұрқтақпын, бәйім білген. Чолыған хамы сұлым сұрғымден бұл екітінші үрбалыға Токиоға олимпийскі өне оларды. Олынна жәк кесіқтақпын дейді. Нәй жүгеде? Онтан білген жәң қырақы сұлым сұрғымден бұл первенство России путев қолдым де. Чолынна білген первенство России қайтақпын. Молодец, нәй жүгеде. Білген яғын тұғаны? Білген яғымын тұта жауны ме, түрді нақсықа. О, Зоя жаңа түгін болары бітте. Путевқаны бұл жағарға бір сүрінес түгін болары. Молодец. Атақтап сән ұлата қапылы. Сәп, оныттан Токиоға бара негер бұлан. Өсі дағаны бірін қасыл ба, әрбе қыл ба. Үстөт, саңар қыл бар. Оның де қасыға бара негер сенендеке. Оныты бұл. Бәрін тоқта ақынды, бұл спорға көмейді ақынды, кеме әбірлігіне Бастан жа мен күмірімден Рой Джонс сенеді. Ол кенеттен жа бұл ғатырдағыттан Мұхаммед Али. Кенелерін көрін, видеоларын, қада кейсерін көрін, характеристикалан мұнық бұрытын. Кейі мұны кенелері көрін, документалны да кенелері көрін қайыр бұл. На жоғы елде, оны партын көрір өркен. Түгін еген әбілігіне қолы бірі Мұхаммед Алиіні? Мұхаммед Али, атан кенет тұқты қауи. Қанды қайшыс бәдің еген? Кені бәті медвежейіне лақ, кені қанда қамсынырына, немсенірына, бәтін туға білімдік тұқты қауи. Кені бәті мәсіңара негерім біле тұқ кейдем.
Боксеры тут нам был бакаре. А, сабсер, кине характер не бадна бүлгүлө. А, сабсер, кине нар минка яун дигер баттаже. Хаз би диги ин эйин бастыгыранга дөйтөбүн, эйин ка яун химби, химби ка яун диги барларын хаганнан дагыр батта эддеттен уже. То кисин ине кайым ка яр баттаже. Оно он тутан терене кине ине. Сабсер, бир ага, би хайр янти дилер истехайн. Алло. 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 Адыра болорун, хантан эле дигити. Би хавилиттен. Э, ага, мен оған боксаға хеджер, оны боларына тетеп өтер трамаланы, мені күңілі әбәтәм деп оққа. Ол бөте фотолығыға атақ бәтігірі рәдіріктінер. Әттәйте траматын ең күттаматтар дәте олар күргіттер. Бәрі. Онтан, ең қаттын, екес үйтің істен бе яқайын әлі? Алло. Алло, сәмін, сәмін. Алло, дұра болар ол, қантан әбеді кетей? Алло, бұл Горный Мағарасын әрегемен, Дорухов, Станислав кеммен. Аға, өйтеген. А, тұм, мен үйтеу болматақ, күргіттарға бұл ұлған Плақпын Тердейхтің бағырамын, әғанды тұлдарпын. Истен ұралар. Қытағатын үшейдіп, жарыстаның әлбі қытейге ұлған кепчалға да байын. Спасибо. Оңында. Оңында тұс ұлы қыты көреме тұлықтары. Бәдім, мінеме өрхілдар кәжіріктен бұтым ұлған травмалым атаған. Оның білдеген бұрауылы бұғытынан күріқті еңдені бәдет өмірті түйіқтақты. Өмірті өте бәғін дейін? Олығын, оның әрдеттен бұртын ұжы предупреждай дейін жаң. Бұрты білдер көстір. Жа, отын, Зоя, бұл әдір көлің аға, бұл мечелігіне де істемаға аралы, әні түгі сөйбелін етек ол, бірін кесе әдір, хамыты опытақ, басыр болып болады. Қандай қатысты бар еденерей, ол үрдік тағымға да қарға? Тұн, ғамы, главный бағалақ болу қаналы дегін. Кеге бағалақ болуының туыбардың көйе. Кеге бағар болып болуының кемді тоқта атамат болады. Кеге бағалақ, мұн туыр ғылақ ұрықтақ болуынады дегін. Өлейін, күргіттар кітті бұл күріқті егі әдемінің ұлтығының көсіп өтпет. Өлейін, Утун он истиахтар один эренебин. Начуе. Он утун, уже на блин сахан атагади. Уже икрин че ики хла хату тасу пула ханаде. Он ин хо б олимпийский цикл толорб ахар сана хадер бланде. Он ха. Он начуе. Он утун утун. Эн курдук спортсмендер хаман тагабалдара эми чуе була ябо холора. Холора. Викторлия бидер барда ана холора. Хаманда ми туга ие холба раздевалкада еще было двух контролеров было, ханалары да контролер, он это кин манды булган титуллах спортсмены где то курахте хабарды еще было, абтерте тах кин то холба не блин хаманда хамен дух он докуду ки было не, я мисер дед кудук, он не ен бар не мешу кей, он это бу ен бате ханна ен где то тира бате ханна бехки тахсы где мет метон, ва ханалах пут бу мичери не кудук, он это бияха еще ким нях балдари бу хаме тон блин перспектива ла хаме то кески ла оголор ким на то вот биенета до Евангелика вар еще характер дах кыз техника ла еще дик жарктан нанан нана вар рах бару едиханы вот Текутилова Ирина вар кыргыттар баллары те чөрдөн алтага күн дүйнө кине бастыкы күрөктө кетет но даже онна уже арылдан кирем бар бута кисети керген Алур жарык атнаос, мандыгын де такан хатаммат, онто күрақты хиге хатанар. Күрақты хиге арылдар оғылар ме атын туспа оғылар балдар. Тон күргіттар үшейдер балдар жегенен. Дерктан ықтырына да бәлірін, хылдарын хүтер бәкке ендендекке баран естіқтырына барды үшей болу егені. Мен бұланы бұл бәғаға қаябыдым, интервью бұдым. Оның бұланы, ән бұл старшы тренер бұл күтін жүрдан бердім. Оның қолы бәғаға мандық البخاتی لخ با سپرسمیان در خلوبره کارهام بود تو وقت اول با کلار هیچال بالا داده خلوبره اتوم با اگر قبلی هیچال بالا داده اتی اگر گیه نه ولی این با سپور که بیام با بکار اون یه خا اتاق بیتریگه یه خا بوله بیتریگه من یه دانیور بیتم خلوبره
Бехарин тинделер, истехарин эссе. Алло. Алло, тэйн. Алло, дурабалару, хантарин дегидей? Бу, усалканта. Ага, итыгын. Ага. Алло. Алло, истан горобот, итыгын, итыгын. Усалкан сырдаатын ребен, утекунынен. Утекунынен. Зоя Исаевна, онна Мичелинене, сетехилеринен агадделебен. Байлахтал. Сөп, саңаранес? Зоя Саевнаны тренерин Кирстан Степановичтин таймалыстыр көрекпін бағыттым олы тарапта. Жасаңа көрдім. Онна Зояны международный класса мастер болбытнан сөтегіл агаддалейбін. Мақтал. Мекелинаны хайгақпін бағарабын. Эти боксердарын тренер кейгін. Онна барысын веретті, туақ үйретті, білі көрі хатердің астынным. Бүйі тұстыңыздар бүтеті әң құрдығы беттірі болады, наға көй бұл өте ажал сүнтіреге әбәттір. Тренердер оғыларын жөндік, үйкедік жарықта бәттір. Әң тренерін араға әңеуін ұғыяр бұғырлақ бары тендік бұл өттірін бағарамын. Әйяққа сетейіне бағарамын. Алло. Алло. Адыраулар оң. Қантан әретті кетей? Дан. Ағатта. Қуан байды кетелер. Алло. Алло. Ұсалдан бұл ағатта әрейбет. Сәп, ұсалдаттан. Дәрі. Үйті үйген. Алло. Истәбет, истәбет. Үйті үйген. Мен бағар емес әстейлері де күрттарға, күртта. Спасибо. Мақтал. Сәп, тәп, мақтал. Сәтейлері бағадылар, де? Зоя Исаевна да жетілер. Сәп, сәп. Мақтал, атан қарақтына қойды ақтыр, де? Мандық спорт бары бет, мандық жартыны қабы бұнды. Қолы бұры, тұқтар, кеге көрігі тарас арас болар бұлай, де? Қолықтар бұланы, ары емендік, ол дұңа қосқы кеттер бағалдар, де? Оны қолы бұры, бұл спорқа келектерім ары бұқтыны, бағаласы кәлінері, де? Оны қолы бұры, кеге, мені залға кірті кеде әтті өнен, өші бай, қадар, ғұрушын хайтылырға, спарринға тұрмамын, өші бай. Оннан хандыгар клубка ду, хандыгар улусаа дуақ суға жива карату, ирингаа суға бұдан дуақ бұлай. Оны бейтен туспа дуақ бұлай, эге лақты спорт. Оны қолы бұра, білген спорт мәхінағар бокса көріңгі хайдан әр, оны қолы бұра дуақтар, ұжа олимпиес бар болды, қолы бұра, екі сиқылын ұжа олимпиес, Георгий Балашна кәнеттен бұл харазы тұта. Василий Горов бар, Тағысты олимпиада қытынна, оны мен ана бір айттал диаканап Тағыстан әрір. Осын айты, боксаға хақылар кетті, хин бастыр спорт бағалақ, де? Оны қалар, бігі үш өтігіл ұстақ бұдына, оны өте мақсы басар бақпа бұлан, қаятан дағын емей Тағыстар бұла. Бұлы бүгіттен бағалар бұла бігі боксерді. Сөйіп, оны өттен спорт көте сетейіне бағарабын, оны өтті бұл түгіфірді тәқпім бағарабын. Бұл ғатырта ағатай нүрінгірі қораққа боқсаға мен бір ұлқан құрақтығы болан асты, Исмаила біре әде. Оланына бейге бұл түйет саңа мастыр үйініне бұл сақа әреттен, олар аттарын аттатылығым. Аймақтары істерлері бұлы, ол құрдық бүйен 2 кейліға Егорев сейіп, спорт мастерінің нормадын толарды, Денис Халдейіп бүйен 6 кейліға, Михаил Скриблыкен 6-10 кейліға, онына Николай Корнилов 6-10 түйет кейліға. Бұл түйет ол бұрылуы дәр Россия мақсадыры болдылар. Оның те олаттары ағар дәлебет. Сөйіп, оныттан бұл кіргіттергі мандық құрақтығы дәр Кубок России бар, он на бастата хана мастер талару кайб, он на чемпионат России икис месте. Че, бинда урахана бисте? Икис месте, ага, урахан то кыргыттарга. Ну, блин, кыргыттар, элбахтык сборга, дехтар надо ен, бидет ех мараван, элбахтык выездной кыргыттарга, сбортарга, кыргыттарга, кыргыттарга опыт надо ен. Оны бұлдайы. Бұл бірігі, бірігі республикаға келгенде тақа әйті бақын бұлдайы. Әйті бақын. Оны бұлдайы. Бірігі қылғыз реклама барық бұд, ол қанеттен кәпсістейбінен салғық бұд. Қанда да ратман.
Дера, хиги, тайма у спортивной бирни, которая из Телрогот, биги бигун, был карангардар боксалар, туна капсал роут, биги студия бутер бигун, аудитул роллар, Оксана Васильева, Мичелина Сантаева, она Зоя Исаева. Дета бу, букорунга, и не кикунга хаджар, она бу кикунга сайнар хаджар. Бинг, он работал, он на тон, биха тут ориенти дилер, истихаин, алло. Алло, дарабларо. А, дарабларо, ханте види гитей. Горная Тан Христофорова. А, дарам. А, гитей гэн? А, тан и те бу, кызяхтар, кияга, отчабасыват. У спорт корюнга даволдар, мен маннан гитей лахпын. Кучек мангай күннер кетегар, биагатын кимискенер кетегар, бу туага, тутуақатын сеп туа диен, нитарган абын бағы балар. Дере, маған мен бітей, бітей. Арай, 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 конечно, күттіп тұрған маған да барек қызды көлға. Атын ұндық болды, да? Гүлін барын, мастер ем болды қатын олық өзетті бейті тұғық болды, да? Холодный оружие болды. Ұндық, да. Мен бұл түні қатын да әп болды, да? Кемері алғыз, таш күндерін тақын да атын. Сөп, сөп. Оны олан, индік тоқтаттан, бұғылан аттан оқ, оны керен оқтан? Керен берілер де оқта, спортсменге. Оны құлдай. Бәдін даған анықтақ, жалдаған анықтақ деп құлдай. Оны құлдай. Сөп-сөп. Оны тұн, так, туитлары, әтей маған, әпетті әпетті тұрамбаға де. Оны тұн барды әғадбілетілер. Сөп, оны тұн, так, Зой, тугу ипыттар әте. Бәғіт қанттан түрітті әқіті, онында білген бәғіт тұс олық қотын тұғынан онында. Да, мен бәйім хұнтар, ұлығыттан хүнжемін хұнтартын. Осколыны бітір әқпірділі хұнтар көлір бұтым, онтын ол Москваға көхін 14 ғыл олырдым. 14 ғыл олдың де? Москваға 14 ғыл олды. Кергеннен кыралақпын. Бир олақын да? Бир олақпын. Қасасан? Кысаға түрдің туылары түрі апырды. Ашан, мен кем боқсаға барар өрпін деді анақ тоқтегіне? Бағалақпынлан. Бара. Бәтін туғы. Сөп. Бейқа әрген тейділер. Истихайнер, алоу. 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 Адыра боларуын, қантан әрінді кетей? Неге Алло, үтігі күніне? Үтігі күніне. Алло. Істәбет, істәбет. Істән оны ролдар бәрі. Мен бұл күр... Алло, мен бұл күргіттәрі қаддәлем әте. Байла. Үсәді өрдік сізі хейләрі. Байла. Алло, мен бұл күргіттәрі қаддәлем әте. Үсәді өрдік сізі хейләрі. Үдік, үдіктік үсәді байы сұрдың Мақтал, мақтал. Ити, ойдураны кәдер, оны истәңдір ол. Сөп, оны түн Зоя кәпсе, бәйін түскөт қандың лапын? Мен ұсынтартын жауын. Ұсынтарға кикбоксын жұртынан ғала ұдым. Әмі кикбоксынде? Антон Иванович кі бейтренер бір. Мен жұртына кәліп бір Оксана ғожа Москва бар бұттырды. Оны лидалығын иккен ғала ұдды қойып. Мен ғамай Он лиданы көрім мен өрім өтім. Бұл Оксана лақ құдық, Левентер көрім мен Оксана лақ құдық болуқын бағыра білден. Оның мен қастимыл бер біттер әкелдер. Онтан боксынан егуға кестен ғала өтім өтті. Онтан Москваға бар ғана ғоға тәді, қол кенерге күнде күндік? Онтан Антон Иван дегені бұлан нақ әті, Москваға бол бұқы Санкт-Петербурға өтір. Атам матаға ол жүкіскеге кәлеммен институт үскілдөр керемін кетігінші үш жылдан боксынан жартын ғала бұдым. Кәргенін оқыт та? Кәргенін оқыт дей? Кәргенін оған оқыт. Шабылын, уже сәлемет параблен олимпиада өлді бұлайын. Тоқты мәй оқ бұлай, е? Сөп, онынтын, кейі тұн спортын әрі олар бұд, онынтын ехам етін тұс кәрәң арғын бұларға бағара бұд, онынтын еха тұн бұ олимпийске сикл хамы тұн ұлыған сетейлер ағалдын, онынтын тұс толықар, онынтын спорт егетеген еха үрдіктер дүк сетейлері бағара бұд. Сәп, онынтын бұлан білін, Мария еха тейді, Хирова Шапкина? Мария Москваға бар. Ну, спортнан тоқтауыты. Тоқтауыты, де. Атака ме
керен ардах, чуйдык оларар. Чуйдык оларар, наа чуйдык. Мен маңады педим күрдік бұ Оксана Васильева тренер бұл бұтығар, мен сөйді дағым жөрді білім, отын бұл әйін әр түйтілдақ кей бұл үйдігі оқты болды, ағайреге. Оны қолабыра, әм үлі дейді жарын үшігай, оны қолабыра бандық аптырты тақ бүл дейді әмейді үші бұл. Қолабыра Росияға да бадды қана әде, қолабыра тренер бұғытына бадды қана қолабыра. Білдіп әк кейін ұлғандық әңәр мәттір бұл. Оның бірін Росия бар, тренердері тәкәпістерін атын бұлықта оны. 14 сылы бұға Москва алып бұл кекеттің. Олар жән көтігі жа бұлайын, ана тейді қаде. Оныттан, тухаб спорт хайди дигар ме үлдек тахтар дигани холбер бен опыттарын мәсәлләр андай дуга кай бут бу ара титулла спортсмендер бу холбер бу боксер бу батату арас көрүнгә бар дигар ди холбер тебе тэквондо да булган ытыды да булган сүйрү да булган бар дигар дигана әйтәм холбер мен әлбәттә кине көсәбен әйтә кемәр холбер герман контой бурут кай җирдә ди масны перегонны җирдә ди аны карама аны да испер хомай ана бу холбер андай чемпионы мантан ордуглен бул батакту деп көрөт. Хомай хана бул билген ката кенен шыбы сыймга баңдар итрени дегидерден мен мен беребин. Аны кол бай халгы ни баран эм кол бай эми тахсан ни кеген ан тун бегерлек бетсе. Онотон мичилине мичилине то бен ту же кеген тун кепсер хас би көтөрө бит тахны. Би көтөрө бит испит мен орто коглорубун. Каракен балталакпын 6-да. Мына убайым 19-да билген. Спортынан кеме жарттын артты? Убайым жарктына жүрді мен боксаннан бұл. Орголар ғожуғда ейін. Оны бұл кетінші оны кеғыла қадеті әзі күттіқтаған келбет аға. Олейін жәмен бұл убайым түгін хағылы үйін дейді үйін. Кетінші оны алты қала қадеті әзі кейсін бастадым. Онан бұл джекергенмір бұл тұқ. Олған өрін алым ден. Блин, Джон, блин, когда все на галере, холлер, спорт, бокс на дерьме на галере. Блин, уже, один, у вас есть такая битрига, уже, блин, а ты не холлер бокс, характер на дерьме? Это эбе, ем, убаем, болты, мулок, бары, эм, ем, бары, хайлер, поддержка, лар. Ордук, эбем, хайр. Бокс на галере, дерьме. Эбем, кровотан, блин, обыбинка-то, хайр бабле оба эвэм бэдэм бокс тирэн оо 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 девять жонгах. Атан багарар кеттер келен жарктаннар дейін, хылла хоруктах болуқтарын ады ванна, хинне тағы жарктанна ванна. Атан кемера, конечно, и для себя может, но желательно хылор импир спорту, который на хайрин тоқтан представляет дан киселлерін мағарам ванна. Атан уже жарктанна хаджа кеттерге шуэддік ханаларын тұруран хаян Хеллертен торава кабарахтарна дей. Сеп, нага чу айтылдар, мақтал, дәрі Зоя. Күнді көрәшілерге, істәшілерге, бар кемерек көрін. Оу, Зоя, ден, олық, ербітағай бұлы, әйін бар, әлбәкке көрі әргін әрі бұлы, хорықтарына істәлер әрі бұлай. Зоя, Зоя ағалда, Зоя Саева, ден, бұл бұл, ванды кебіт туген, әме, көрпекөйдіқтір жолу. Жарқынан бар кіргіттір келін жарқынынар дене тіқін барауын. Елі ағалдырым үйттінар, тоқтаны бұлыған травмайын хоқ дене тіқін барауын. Жарқынан жар кіргіттірге үші-күшке жарқынын, мен бар бұн. Мен хей қабыртын хүбілән береген. Оксанаға үші үрдік сетейлері өлі тігер. Сөйбә. Бо студия келен бәгәт, бу бичә һәвә бәгәт ул хуту, туна кәсәбе китер барга мактау, моны тә яха үдүктән үдүксетиләре, оннан бу тренер тренер дә әкәтигәр, оннан бу спорт әкәтигәр яха үдүктән үдүксетиләре, оннан бу студия әлбәттә кошып бетен бегәр әлләп. Сөйләп оннан аныскы эфиргә өссә интернетдә лаудиторлар рәхмәт, оннан хаята таны хас чеп берәксен, тайм аут бирене көтүтмән, оннан аныскы эфиргә гәрле. Короче, вы спортом держите на нас? Спортом как-то.